Bhavantu te. ໃສ່ບາດຢາດນ້ຳ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າໃສ່ບາດໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກໍມາທຳບຸນຢູ່ເຮືອນແມ່ມອນ ບ້ານບົວລຽນເນາະ ຕັ້ງກອງບຸນ ກອງບຸນສົ່ງກຸສົນມາໃຫ້ພໍ່ລ້ຽງ ບ້ານບົວລຽນ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຫຼັກ 35 ທາງສະຫວັນນະເຂດ ຫຼາຍບ້ານເລີຍ. ຄົນມາໃສ່ບາດຫຼາຍແທ້. ເອົາວິຊາເກົ່າມາໃຊ້ດິ ເອົາທາເລັບ ທາເລັບມາໃຊ້ ຈັ່ງໄດ້ເຫັນຫຼາຍບ່ອນ. ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ ຄືຝົນຊິຕົກກໍບໍ່ແມ່ນອຸປະສັກໃນການທຳບຸນເນາະ ຍ້ອນຄວາມຮັກຄວາມແພງ ຮອດມາເຖິງກໍຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກໍບໍ່ໄດ້ປະບໍ່ໄດ້ຖິ້ມ ຢູ່ໃກ້ໆກໍມາເດ້ ທາງບໍ່ຄຳກໍມາເນາະ ເປັນແຕ່ໄລສົດເດ້ ເດ້ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ. ຫຼັງຈາກໃສ່ບາດນ້ຳແລ້ວກໍ ເພິ່ນຊິມີເຝີແປ້ງໄວ້ຮັບແຂກ ເຝີອຸ້ມຊູເນາະ. Bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke pokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvaka ລົງມາແລ້ວເນາະ ສາທຸ ວັດຮາກແກ້ວຕົກລົງມາຈາກເທິງຟ້າ ເອົາໄປສ່ຽງເລກໄທເພິ່ນວ່າ ເຈ້ຈັນວ່າ ເອົາ ໃຜຊິໂຊກ ໃຜຊິໝານ ໃຜຊິເຮງ ໃຜຊິຖືກເລກສາມ ເອົາ ຕຽມຄາລະວະ ຄົນຮາກແກ້ວຕົກລົງມາ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. ໃຜຊິໄດ້ໂຊກ ໃຜຊິໄດ້ໂຊກ ມື້ນີ້ເລກໄທ Kālantare saṃvarituṃ. ຄົນຮາກແກ້ວຕົກໄປທຸກໂຕະ Kāyena vācāya va cetasā vā, ແລ້ວກໍຊິເອົາໄປສ່ຽງໂຊກໄດ້ນີ້ເນາະ Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, ທາງຫຼັງ ທາງຫຼັງຍັງບໍ່ໄດ້ຍ້າຍ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຄົນຫຼາຍເດ້ເນາະ. ສວດໆ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຄົນຮາກແກ້ວເອົາໄປສ່ຽງໂຊກ ບາງຄົນກໍຖືກເລກສາມໂຕຍ້ອນ. ໃຜຊິໄດ້ໂຊກມື້ນີ້ ເຈ້ຈັນໄປແຈກໂຊກ ເຈ້ຈັນແຈກໂຊກມື້ນີ້ ໃຜຊິໂຊກ ໃຜຊິເຮງ. ຄົນຮາກແກ້ວຕົກລົງມາຈາກເທິງຟ້າ ຜູ້ໃດຊິໄດ້ໂຊກມື້ນີ້ ພໍດີຖືກກັບວັນທີ 16 ວັນທີ 16 ດວງເດືອນ 8 ຜູ້ໃດຊິໄດ້ໂຊກ ເຈ້ຈັນໃຫ້ໂຊກ. ໂຕນີ້ຍິ້ມໄວ້ຖ້າແລ້ວ. ເອົາຫຼາຍເສຍຫຼາຍເດ້. ໃບສຸດທ້າຍນະ ມາໃຫ້ຂ້ອຍ ຂ້ອຍສ່ຽງເອງ ມາ ຂ້ອຍສ່ຽງເອງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດຊິໄດ້ໃຫ້ໂຊກກໍຮູ້ມື້ນີ້ແຫຼະ. ເຈ້ຈັນໃຫ້ໂຊກ ແກ້ວມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທາງວ່າຢາດນ້ຳ ຢາດນ້ຳໝາຍທານ ເພື່ອສົ່ງບຸນສົ່ງກຸສົນໄປໃຫ້ພໍ່ລ້ຽງບາງບົວລຽນເນາະ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu vata. Sabbapuññakiriyānubhāvena dukkhappattā vā dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. ເອົາ ຮັບນ້ຳມົນຕໍ່ເລີຍເດີ ຊິທຳໃຫ້ທາງນອກເດີ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājita ສີດນ້ຳມົນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ Pokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ ອາບນ້ຳມົນຢູ່ເຮືອນຜູ້ຮັ່ງທັງມີ ຈັກໂຊກຈັກໝານເພິ່ນວ່າ ອາບໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ Padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sādhu, sādhu. Dīgharattaṃ paṭiggaṇhāma. Dutiyampi, tatiyampi. Sādhu, sādhu. Dīgharattaṃ paṭiggaṇhāma. Handadāni mayaṃ bhante āpucchāma. Bāhukiccaṇayaṃ bāhukaraṇīyaṃ. Dasāmi tumhe karaṇīyattha. Sādhu bhante. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສຸຂູສຸຄົນ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຊິຖວາຍເນາະ. ຫຼັງຈາກເພິ່ນສູດແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກໍຊິມີການຖວາຍເກີດຂຶ້ນ ຕາມຮີດຄອງປະເພນີລາວເຮົາພີ່ນ້ອງ. ສ້າງນ້ຳກະທຳບຸນນີ້ກໍຖືວ່າຫຼາຍຂັ້ນຕອນພໍສົມຄວນ. ເຈົ້າພາບແມ່ມອນ ບາງບົວລຽນ ເພິ່ນໄດ້ຕັ້ງກອງບຸນຂຶ້ນຄົບຮອບ 3 ປີ ທີ່ພໍ່ລ້ຽງເພິ່ນໄດ້ຈາກໄປເນາະ. ແຕ່ທັງລູກ ແລ້ວກໍຄອບຄົວ ຜູ້ເປັນເມຍນີ້ກໍຍັງຄິດຮອດຄິດເຖິງ ກໍຍັງໄດ້ສ້າງນ້ຳກະທຳບຸນໃຫ້ທຸກປີ. ປີນີ້ກໍຄົບປີທີສາມ. ເປັນແລ້ວເດ້ບັດນີ້ ເອົາລົງ ເອີ ຈະຫັ້ນແຫຼະ. ໃສ່ພຸ້ນ ໃສ່ຕົກໄປຕົວນັ້ນ ກາງໃຫ້ເພິ່ນຢື້ໄດ້. ຍ່າງໄປລູກ ຍ່າງໄປເລີຍ. ເອີ ໂອ້ ມັນເປັນແລ້ວ ເອີ ໃສ່ ເປັນແລ້ວ ພູເຂົານັ້ນເປັນແລ້ວ ເອີ ນີ້ ໃຫ້ກວດເປັນເນນນ້ອຍລະບັດນີ້ ເອົາ ເອີ ເປັນເນນນ້ອຍໄດ້ ຍ່າເດີ. ເອົາ ບັດນີ້ ຫຍັບເຂົ້າມາ ຫຍັບເຂົ້າມາ ຈັບພາເຂົ້າເດີ ແມ່ອອກກໍດີ ຈັບພາເຂົ້າ ທາງນັ້ນຈັບພາເຂົ້າ ເອີ ຈັບເຄນ ເອີ ເອົາ ເອົາເດີ ຫຍັບເຂົ້າມາເດີ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເດີ ເອີ ຈັບຢູ່ພາຍກໍໄດ້ເນາະ ເອີ ເອົາເຂົ້າມາ ເອີ ຕົ້ນເອົາເຂົ້າມາຕອນໜ້າ ອັນບ່ອນພາເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເອີ ເອົາ ເອົາໄປເຂດພາເຂົ້ານັ້ນ ເຂດກອງບຸນນັ້ນ ແລ້ວປຶ້ງໄປໃສ່ ນີ້ນ້ອງຊາຍ ເອົາເຂົ້າໄປ ເຂດກອງບຸນຂອງທ່ານ. Sādhu, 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 anumodāmi. ເອົາ ບັດນີ້ ທຳເທດກັນໜຶ່ງ ຄົນຫ້າແກ້ວ ບັດນີ້. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Brahmā ca lokādhipatī sahampati añjalayantī varaṃ yācatha. Savatthitā pāsakā desetu dhammaṃ uttamaṃ bhimattha. ເອີ ຊ່ວຍກັນ ເອີ. ອ້າວ ຕຽມນ້ຳຢາດເດີ ຢາດນ້ຳໝາຍທານ ບັດນີ້ເອົາບຸນນຳກັນເດີ ສຸຂູສຸຄົນ. ຕັກບາດ ມື້ອື່ນເຊົ້າກໍມາຕັກບາດຢາດນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງ. Vā cetasā vā buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈ ກຽມຮັບພອນຢາດນ້ຳ ເປັນພາສາບາລີ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa ນ້ອງສຸຂຸສຸຄົນເນາະ ຕອນນີ້ກໍສູ່ບັນຍາກາດງານບຸນເຮືອນຂອງແມ່ມອນ ບ່າວບົວລຽນ ພ້ອມດ້ວຍລູກຫຼານ ເພິ່ນໄດ້ຕັ້ງກອງບຸນຂຶ້ນໜຶ່ງກອງ ໃນວັນທີ 15 ເດືອນ 8 ປີ 2026 ເນາະ ເປັນຄົບຮອບ 3 ປີທີ່ພໍ່ລ້ຽງໄດ້ຈາກໄປ ພໍ່ລ້ຽງບ່າວບົວລຽນເນາະ ລູກຫຼານກຳລັງໄດ້ຕັ້ງກອງບຸນ ສົ່ງບຸນສົ່ງກຸສົນໄປໃຫ້ ດ້ວຍຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງ ການມອບບຸນຄຸນ ຄວາມຮັກຄວາມແພງ ເຖິງເພິ່ນຈະຈາກໄປ ແຕ່ວ່າທາງລູກຫຼານ ທາງຄອບຄົວກໍຍັງຮັກຍັງແພງ ກໍເລີຍໄດ້ຕັ້ງກອງບຸນຂຶ້ນໜຶ່ງກອງ ເພື່ອສົ່ງບຸນສົ່ງກຸສົນໄປໃຫ້. ກໍຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງເຂົ້າສູ່ພິທີສູດເຂົ້າມຸງຄຸນເນາະ. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ກະສົ່ງບຸນສົ່ງກຸສົນ.